Simirok da angui tong. Mana kisah lo mo. Kisah lo. Kisah lo. Kiar kaya ta su. Cái bố cái sao nó bố luôn chồng con nó bà bố nó cũng cảm thấy phơi rằng sai anh jahat anh ta cái chồng cái khăn bố Mama, bu ta hết. Wah, sih coba tangga neng Masa maya. telah nipung lo tamo. Betul deh pernah. Om bo kami kelai. Som soron Te konse doke. rasa nó có Blog roke. kiar dari bolong Delivery blog. Mungkin ini nipung mungkin. mongol dia bermain media no hambai tini belanya sini khak khamsama ni dinai ma tongkha sini rasa dosot no borok no sing belai khe logi bo mano 2023 ni simi agi edisi hapang phaiper ko sing borno tuinya sing edisi hapang tabu 2023 bo borno tuinya sing bui slai gobang margin bai bur pasang sini baro takar tulai assembly bo oma hai borok sini warrior ko mai thangmani mane khaklab ni ri kisigi kamama hai matong mana sagori kri hai matong bilai ni khakhamo bini nog nukhung bai baksano sing bo khak khamsajak sing TWF ni central committee na angni ji tabok no sahornani bising ti sini yak busu ti bin thini nukhung ba phlogai mana abo bilai no one shot lai tong lai angni ji one shot kha abo ang one shot mano bang tau central committee de tang central committee tong ma bang sahornai obo nang belai kha khamo mohai warrior rok chini khoroksa kamai thangmani yak bai ma hai ma tongo aboni bising ti no sini durbol haiba ma phayo bukhawo ke sing thang tong sakno sini nong khung ha ke sing borok we halok nar klai tong lai na nai kha khaw Ke madam ni sini. ani sini mong ke ang ora sa dosok okor bisini no ani bumung kazol de borma central committee advisor good vice person hambai asar